In aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Victoria City i bat Tigers 5 gol lo 4. Tandis ki dan match lig trwazyenm divizyon, Bel Air i fer viktwar 6-0 lo Rovers. Me antretan, dan konpetisyon pour Lakoup Airtel, i annan St Louis ki kontinyen mentenir son dominasyon dan Group B, apre viktwar lo Anse Réunion pandan wikenn. Yer St Louis ti ankor montre son siperyorite sa sezon lo son vye rival St Michel, kot parey dernyen fwa dan lig, zot pou skor kat fwa. Pourtan, ti sa lekip St Michel an rouz ek nwar ki ti ouver skor sa match atraver kaptenn Alex Nibourette, lo korner leve par Evariste, sa ti dan selman premye minit match. En gol boner ti'n les krwar ki sa lekip St Michel ti lo semen fer revanz zot defet 4-0 dan premye round lig kont sa lekip St Louis. Me zot lavans ti al pour selman 10 minit, parski dan 11yenm minit, St Louis pou met match egal 1 partou, letan ki free kick Roddy Melanie i bat keeper Gino Melanie, ki'n fer son retour avek St Michel. 1-1, sa match ti'n retourn parey ti'n konmanse e ti'n donn lendikasyon ki ti pou enn eksitan. La, le de lekip ti kontinyen avek zot lapros ofansiv, me sete St Louis ki ti pli menasan dan zot bann latak, e letan ki kaptenn Nibourette i met Melanie ater zis andeor kare, la ti free kick pour St Louis. Dan en pozisyon stratezik, Adeyeri pa manke pour skor e met St Louis devan 2 gol lo 1. St Michel ti pe sibir presyon sa lekip an blan, e de trwa minit pli tar, zot ti'n kapab vwar zot deryer par 2 gol, letan ki St Louis i konstri zoli latak, me cross Adeyeri pou ganny anmase par keeper Melanie. St Michel ti pe pran letan pour konstri zot bann latak, e letan ki zot ti reisi, ti pey fre. Legzanp ti dan 33yenm minit, kot la Nelson Laurence pou retourn zot dan match, ler i skor pour met match egal 2 partou. Me toudmenm, sete St Louis ki ti'n devret antre dan vestyer avek lavantaz en gol, zis regard finisyon Adeyeri. Donk, 2-2 ti skor premye 45 minit sa match. Dan dezyenm lanmwatye, ti pran St Louis selman 5 minit pour pran lavans. Lo pas Malgas Tahiri, Adeyeri ti pase akote defanser Perry Bijou. La, keeper Melanie i ganny bate pour en trwazyenm fwa, tandis ki Adeyeri, li, sa ti son dezyenm gol dan sa match, skor ti'n ariv 3 lo 2. St Louis ti paret pli pre avek 3 pwen, e zot pa ti ankor fini. 7 minit pli tar, letan ki Nelson Laurence i perdi posesyon deryer dan son prop kare, St Louis i konstri en latak lanmenm, e lo cross Melanie, Carl Hall ki ti san markaz, pa manke pour ogmant skor pour fer vin 4 lo 2. St Michel pa ti pe fer gran soz dan sa dezyenm lanmwatye. Sa de gol ti'n destabiliz zot konpletman defansivman, kot la bann atakan St Louis ti pe kontinyelman vwar lespas. Pli pre ki St Michel ti koste avek gol zot oponan dan sa half ti isi, me kaptenn Bertrand Esther pou tir danze. Ti napa ankor gol dan sa match, donk viktwar 4-2 i fer ki St Louis i mentenir son dominasyon antet Group B avek 6 pwen. Bann match dan kad sa konpetisyon pour Lakoup Airtel i kontinyen demen, 5h30, Stad Linite, Au Cap pou rankontre The Lions. Demen pou osi annan en match lig dezyenm divizyon, 7h30, touzour Stad Linite, se Perseverance ki pou zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers. Dan naze, okour dernyen lazournen sanpyona nasyonal, ti annan trwa nazer ki'n asir zot kalifikasyon pour partisip dan en konpetisyon open water ki pou fer Israel. Sa trwa nazer i Thérèse Soucoupe, Damien ek Bertrand Payet. Zot ti fer zot letan kalifikasyon dan lakours 1500 met pour bann garson e 800 met pour bann fiy. Pli gran lakours pour bann fiy ti 800 met naz lib, la senk zot ti pran sa challenge, parmi bann zenn parey Lana Constance, Tejasvi Kerai, Sofia Gelev e Tamera Pasami. Me latansyon ti lo Thérèse Soucoupe e Naomi Adeline. Thérèse Soucoupe ti pe selebre son laniverser sa zour e pa ti manke pour ranport sa lakours dan 9 minit 44.15 segonn. Naomi Adeline ti fini dezyenm e Tamera Apasami, ki li osi ti'n selebre son laniverser son lavey Sanmdi, ti pran meday bronz. Really happy, and I did extremely well for the 800 this morning. I am officially qualified for a World Junior Open Water in September in Israel, and I'm very proud of myself. Well, today is my birthday, and it's the 8th of July, and it was the 800, so 8-8, you know, and I think that I did well because I was in luck, so yeah. Pli gran lakours sa sanpyona ti 1500 met naz lib e ti pour garson selman, sa i 30 fwa monte desann dan basen 50 met. La ti annan senk nazer, batay ti ekspekte ankor ant bann frer Payet, sirtou Damien e Bertrand, ki ti pe esey rod kalifikasyon pour en konpetisyon enternasyonal. Menm si boner se gran frer Bertrand ki ti antet, me tou ti sanze dan bann dernyen letour. Alafen, se pti frer Damien ki ti pran meday lor, son letan ti 17 minit 33.28 segonn. Son gran frer Bertrand i fini dezyenm dan 17 minit 38.36 segonn. Alain Vidot, li ti fini trwazyenm pour meday bronz, son letan 19 minit 24.16 segonn. Feels really good. I've been trying to train for me to be able to qualify for this competition in Israel. It's going to be an open water competition, and I had to qualify, so I had to go fast. Alafen sa sanpyona, se ti Felicity Passon ki ti fini konman meyer nazer an zeneral avek 100 pwen, osi byen ki pli kantite pwen Federasyon Enternasyonal Natasyon ler i ranport lakours 50 met naz lib, ki donn li en total 678 pwen. I'm happy with it. It wasn't that hard 'cause there's not that much competition here, but I was really happy to just be able to watch a lot of the younger swimmers. And I guess I'm happy with my times. They were not my best, but I wasn't aiming for anything high other than these two trophies. Pour bann garson, meyer ti Samuel Rossi, son total pwen ti 66, i ti osi fini premye dan lakours 50 met naz lib pour li ranport trofe pour pli kantite pwen FINA, sa i 589 pwen. I thought it was a good performance, even though I wasn't ready for it. Of course, I had just come out of a competition last week in Singapore where I did a national record in the 50 breast. And so I was still a bit tired from that, but it was mainly for fun and to be again with my teammates and everyone else here in Seychelles. So I thought it was a good competition. Touzour dan sa sanpyona nasyonal, akote bann zenn, ti remarkab partisipasyon de ansyen nazer lekip nasyonal, sa i Jean-Paul Adam, ki osi Minis pour Lasante, ek Naomi Adeline. Alafen sa trwa zour konpetisyon, mon koleg Ronnie Solin ti rod zot lenpresyon lo zot performans, ensi byen ki zot plan dan sa sport. Vi ki mon pe naze regilyerman, kanmenm zis pour keep fitness, mon anvi met mon lekor dan en konpetisyon. E mon war atraver sa konpetisyon, i vin en lankourazman osi pour bann zenn ki pe monte, e nou kapab war i annan kantite zenn talan, kantite bann zenn marmay, e ki, mon krwar, i vin en lankourazman pour zot, e osi en lankourazman pour mwan, pour mwan fer sa kalite konpetisyon. E i anliny avek, mon krwar, bi an zeneral pour nou demann tou dimoun pour fer en sport ki zot kontan. E letan ou fer en sport ki ou kontan, ou sey challenge ou lekor. Dan nenport ki fason. I pa fodre dan konpetisyon, me ou toultan ou sey challenge ou lekor. E mon pe vwar performans pa pe tro mal. Nou pe koz Jeux des Îles lannen prosenn, posibilite nou kapab tou. Non, mon vreman satisfe mon performans, mon kapab fer bann bon rezilta e mon kapab pous bann zenn marmay. Selman, mon krwar ki mon'n fini pase sa letap. Mon'n fer kat Jeux des Îles lannen pase, mon apresye sa sans ki mon ti gannyen sa moman. La, mon pe fer li lo en lot nivo, mon pe fer li lo nivo Masters. E nou pou war, mon krwar, parmi nou bann zenn ki pou annan detrwa, zot ankor, i annan bokou zot, zot ankor vreman zenn, me zot kapab fer en rezilta ki pou spesyal, neanmwen, e nou pou kontinyen donn zot sipor. Me mwan, pour mwan, letap Jeux des Îles in fini, me mon la pour donn sipor tou bann ki pou al Jeux des Îles. Mon pa konnen si nou pou apel li back, me selman avan sa mon'n retourn pour keep fit. Apre, an menm tan, ler i annan konpetisyon, mon'n konmans partisipe, sanmenm mon'n vwar mwan dan open water. Be mon konmans ganny gou prezan, a regarde. Pou difisil pour mwan retourn, pour mwan train en kantite parey lontan. Me selman, nou a gete ki mon kapab fer pour le moman. De zour, apre de zour, konbyen ou'n vwar? Mon pli fatige ki avan. Normalman, mon kapab fer en kantite levennman dan menm zour. La mon fatige en kantite, selman i gou. La, sa gou naze i ankor la. Savedir nou pou trouv ou ankor? Byensir, byensir, lot konpetisyon, veyman. Pa Zwe Dezil, non? Zwe Dezil i ase lwen, selman mon krwar pa sa enn. Zwenn nou ankor demen menm ler pour plis aktyalite sportif.